DPRD Banjarmasin menyayangkan adanya perbedaan persepsi terkait kebijakan iklan baliho bando antara Wali Kota Banjarmasin dengan PLT Kasatpol PP Banjarmasin. Ada peraturan Menteri PUPR bangunan baliho bando dilarang, tapi Perda Banjarmasin yang mengatur masalah baliho bando masih belum ada. DPRD Banjarmasin menyayangkan adanya perbedaan persepsi terkait kebijakan iklan baliho bando antara Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina dengan PLT Kasatpol PP Banjarmasin. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, M Yamin lawan Prima TV, jelang kamarian Kamis 11 Juni 2020 mamadahakan ketidaksinkronan kebijakan terkait baliho bando antara kepala daerah wan dinas terkait seharusnya kada perlu terjadi. Dikarenakan Asosiasi Pengusaha Periklanan Seluruh Indonesia Kalimantan Selatan dengan Pemko sudah berdamai menyudahi polemik baliho bando nang sempat disegel Dinas Satpol PP Banjarmasin. Menurut politisi Partai Gerindra ini, permasalahan dinas terkait wan kepala daerah bisa diselesaikan dengan duduk bersama, supaya keputusan wan solusi nang diambil dalam menangani baliho bando di Kota Seribu Sungai ini kada membingungkan pengusaha baliho. M Yamin mengakui pada peraturan Menteri PUPR, bangunan baliho bando dilarang, tapi Perda Banjarmasin nang mengatur masalah baliho bando masih belum ada. Seharusnya sesuai dengan pada peraturan pemerintah daerah, maka kewenangan Satpol PP hanya menegakkan perda kepala daerah. Sedangkan izin baliho di ruas Jalan A Yani tersebut sudah diajukan tapi belum terbit wan masih proses karena terkendala Permen PUPR. Pelaksana penertiban peraturan daerah yang, apa, diinikan oleh Satpol PP itu benar aja sebenarnya sudah, ya kan. Namun hal-hal yang ini juga sebenarnya kita juga harus melihat kepala daerah kita, ada satu kebijakan-kebijakan yang diambilnya juga kita kan harus bisa memahami hal itu. Nah, jadi alangkah baiknya memang harus duduk bersama sinkron. Artinya ya mungkin ada sesuatu yang perlu disampaikan oleh pihak terkait atau dan juga disampaikan oleh pihak pengelola kan ada juga menyampaikan bahwa mengajukan izin namun masih belum terproseskan kan gitu. Nah, ini pemerintah daerah dan yang dengan dinas terkait dan pihak pemilik bando misalnya ya harus duduk bersama kan. Jangan sampai ini menjadi, apa, kata-kata yang kurang pas bahwa di pemerintahan sendiri aja tidak sinkron kan gitu. Nah, ini jangan sampai. M Yamin pun berharap permasalahan ini harus ada solusinya supaya pengusaha baliho wan warga Banjarmasin kada dibuat bingung lantaran adanya ketidaksinkronan antara kepala daerah wan instansi terkait.